Bismillahirrahmanirrahim. Qalal musannif rahimallahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi fid darain. Amin. Kemudian halaman 21, adab sepantasnya bagi Abdul Muqit, yakni hamba Allah yang Al-Muqit, memberi rezeki. Jadi Allah itu Al-Muqit, kita Abdul Muqit, hamba Allah yang memberi rezeki. Muqit itu asalnya diambil daripada qata yaqutu qutan, artinya makan. Jadi qata yaqutu qutan, makan. Ta'am maknanya, ta'ama. Nah, kalau memberi makan berarti aqata yuqitu iqatatan fahuwa muqit, fahuwa muqitun. Berarti Allah yang memberi makan. Makanan itu disebut qut. Qut itu makanan. Nah, jadi Allah itu Al-Muqit. Semalam ada surah An-Nisa, ujung ayat, ayat 85, "Wa kanallahu ala kulli syai'in muqitan." Muqitan tu artinya muqtadiran. Muqtadiran tu artinya Allah itu kuasa. Kuasa apa? Allazi khalaqal aqwat, khalaqal arzaq. Allah Ta'ala mampu menciptakan segala rezeki-rezeki. Kemudian wa ausalaha ila jami'il makhlukat. Dan Tuhan itu pulang mampu, muktadir-muktadirnya menyampaikan segala qut tadi, rezeki tadi, ila jami'il makhlukat, kepada seluruh makhluk. Nah, di antara makhluk adalah kita. Nah, jadi kita ini namanya Abdul Muqit. Nggih, hamba Allah Ta'ala yang menyampaikan makanan, menyampaikan rezeki. Nah, apa yu adab kita yo? Adab kita mencurahkan badan dan hatinya, nya hamba. Jadi badan hamba, hati hamba dicurahkan kepada taat kepada Allah Ta'ala. Bukan mengutamakan makanan zahirnya. Bukan mengutamakan makan zahirnya. Jadi mun ada urang tu lah cari duit, bausaha, bagawi, tatinggal juhur, tatinggal asar, urang itu kada Abdul Muqit namanya. Kada Abdul Muqit. Itu bukan hamba Allah yang mendatangkan rezeki. Karena inya mencari rezeki lawan kada ingat lawan tukang menciptakan rezeki, yang menyampaikan rezeki, yang memberi rezeki. Kada ingat tak? Nah, jadi oleh karena itu, badannya, hatinya, inya curahkan taat kepada Allah, bukan mengutamakan makanan zahirnya. Inilah barangkali di dalam tafsir Quran, di dalam ayat Quran dulu, di dalam Quran, "Wa'mur ahlaka bissalah," wa'mur, fi'il amar, wa'mur ya ayyuhan nabi. Anta di dalam kembali kepada Nabi kita Muhammad. Wa'mur, perintahkan oleh engkau, ayyuhan nabi, wahai Nabi Muhammad, ahlaka, lawan keluarga engkau. Ya kah? Ahlaka, dengan keluarga engkau, bini, anak, cucu, ya kah? Nah, keluarga. Jadi wa'mur ahlaka. Apa wa'mur ahlakanya? Bissalah, dengan sembahyang. Nah, jadi disuruh Tuhan Nabi kita membawai keluarga jangan meninggalkan sembahyang, gawi sembahyang. Napa gerang sembahyang kita? Nah, kita sambung. Wastabir alaiha. Wastabir alaiha, dan sabarlah engkau wahai kekasihku Muhammad. Wastabir itu kan wajan ifta'ala. Kalau sabara itu artinya sabar. Kalau istabara itu bersengatan sabar. Artinya sabar bener. Sabar banar Muhammad lah. Alaiha ai ala amriha. Alaiha ai ala adaiha. Bersabarlah engkau atas menunaikan sembahyang. Sembahyang tuh berat. Ya kalo, bagi nafsu. Ya kah? Atau bisa jua pahamannya sabar atas menunaikan sembahyang atau sabar atas menyuruh keluarga sembahyang. Kita terkadang muntung nih bisa panat. Jadi nang hadir-hadir di sini mudahan bakaluarga barataan. Yang belum kawin mudahan kawin, yang belum baanak mudahan ulihi anak. Amin ya Allah. Suruh keluarga jangan henti-hentinya menyuruh anak bini sembahyang. Ulun paling senang mun ada kuitan, baik abah, baik mama, baik kai, baik nini. Jangan kalimat sudahlah makan, sudahlah sarapan, sudahlah makan malam. Kada itu aja tah, ibaratnya garing tuh, sudahlah minum ubat. Kada ngintu aja tah. Itu bagus ai jua supaya sihat, supaya tagar urat. Cuma kalimat yang paling bagus didengar di muntung abah, mama, kai, nini, sudahlah juhur, sudahlah asar. Di mana tadi bajuhur baasarnya? Nah, itu jangan dulak-dulaknya. Sehari lima kali, lima kali jua wa'mur ahlaka bisolahnya. Ya kah? Nah, ditata. Punya wastabir alaiha. Sabar engkau. Alaiha ai ala adaiha. Alaiha ai ala amriha bi ahlika. Sabar, sabar. Nah, nang kita sahid sambungannya pulang. La nas'aluka rizkan, la nukallifuka malan. Aku kada memberati engkau, wahai kekasihku Muhammad, malan akan harta. Kalau ai cari duit, cari harta, nang diberati Tuhan tuh sembahyang. Inggih, yang diberati Tuhan tuh sembahyang. Mengapa gerang? Karena sembahyang inilah pintu rajaki. Pintu rajaki di situ. Sambungannya, wa'mur ahlaka bis-shalah wastabir 'alaiha la nas'aluka rizqa nahnu narzuquka. Kami nang kena mendatangkan rejeki engkau. Buka di dalam tafsir Ibnu Katsir. Di dalam tafsir Ibnu Katsir ada kata-kata ulama, "Idza qumta as-salata atakar rizqu min haitsu la tahtasibu." Apabila engkau mendirikan akan sembahyang, bajuhur, baasar, magrib, isya, subuh, apalagi kawa manduha, apalagi kawa sembahyang sunat qabliyah ba'diyah, apalagi kawa sembahyang sunat subuh. Ya. Apa jawabnya? Atakar rizku, mendatangi akan engkau oleh rezeki, min haitsu la yahtasibu, di mana tempat, di mana waktu nang engkau kada mengira-ngira. Kan? Berarti yang ditekankan itu sembahyang, bukan yang ditekankan cari duit. Zaman wayahini, urang wayahini kayaknya yang ditekankan tuh cari duit, arah sembahyang kada ngangaruan. Ah, tapaling, tapaling. Urang sembahyang nomor satu, untung ai. Gawian itu nomor dua, bukan gawian nomor satu, sembahyang nomor dua. Minta. Bukan berarti urang tuh kada meninggalkan gawian, luput jua pang lah. Gitu ta. Jadi sama ini. Allah Ta'ala itu menjadikan babus shalah. Dan Allah Ta'ala itu menjadiakan pulang babul kasbi. Babul kasbi itu pintu usaha. Talabul halal itu kan faridatun ba'dal faridah. Ya kah? Idza qudiyatis shalah fantashiru fil ardi wabtagu min fadlillah. Artinya kita disuruh jua mencari nang halal, disuruh jua mencari rezeki. Bukan nilam sari pang banyak ditilam pada bacari. Cuma maksud ulun sama ini, jangan sampai kita bausaha, batoko, mencari duit, ya kah, batutukangan, bahuma, bakabun, nalayan, supir, ya kah, atau gawian apa-apa, lalu tatinggal sembahyang lima waktu. Itu nang luput. Itu nang luput. Kada ingatkah kita ni Abdul Muqit? Kada ingatkah kita hamba Allah yang mampu menjadikan rezeki dan menyampaikan rezeki ke kita? Nah, jadi oleh karena itu yang ditekankan sembahyang, bukan ditekankan mencari duit. Bukan dilarang, cuma jangan tinggal sembahyang. Jangan tinggal sembahyang. Jadi sama ini, Bu Untung ai. Ada riwayat, riwayat itu ketika Abu Hanifah membaca hadis. Hadisnya itu hadis Nabi kita Muhammad, ujar Nabi Muhammad, "Man talabal ilma," siapa yang menuntut ilmu, "takaffalallahu lahu birizqih," ya kah? Maka Allah Ta'ala menjamin lahu bagi orang nang penuntut ilmu, birizqihi, dengan rezekinya. Itu, ini pondokan nih. Ini gawian nuntut ilmu nih. Ya kah? Bukan berarti kita nuntut ilmu lalu dipaham takaffalallahu lahu birizqih, pahamannya buka bantal ada duit leh. Kada mau. Atau hujan amas kah di luar? Kada mau pondokan nih. Nah, barangkali takaffalallahu lahu birizqih itu barangkali orang yang maungkusi kita, entah itu kuitan kita, entah dasanak kita, entah itu mamarina kita, ya kalo, atau urang kampung beturuk-turuk, ada bus, ya kalo, beasiswa ungkus sakulah. Itu tuh buhan pambakal RT bakumpulan manyakulahakan si Utuh ngini nih sampai alim, nyaman jadi imam tarawih di kampung. Jangan ke kampung urang munnya sudah alim. Ya Allah, urang maungkusi saurang, mangabdi ke kampung. Nah, insya Allah, insya Allah, insya Allah kuitan kita, dasanak kita, mamarina kita, urang kampung kita dimudahkan pintu rajakinya berkat manyakulahakan kita. Amin. Itu ta. Ada urang betakon lawan arwah abah, arwah mama ulun. Nya rejeki arwah abah mama tu nah. Gitu ta. Rejeki sidin. Sampai dikiau urang bus beras di kampung bahari. Wahini ampih dah bus beras. Urangnya dida lagi jua. Nggih, jualannya kadada lagi jua. Gitu. Gantangnya ke mana kah? Gitu. Jadi jar urang, anu ji, jar urang. Apa amalannya nih? Amalannya apa? Jadi rejeki ni nah naik. Tentang gaduh tuyul kah? Jar sidin kadada amalan, jar sidin. Kacuali nang aku rasa, jar abah jar mama nih, kacuali nang aku rasa maungkusi anak sakulah. Itu aja. Anaknya nang sakulah ni jua bujur-bujur mangaji. Jadi pertanyaan ingatakan Bu Untung lah, aku ni jar sakulah jar, mangapa rejeki kuitanku ngalih? Nyata ai banyak membentet hidup. Kadang dibujur. Jadi perlu dikoreksi diri kita penuntut ilmu. Bujur-bujurlah mangaji di Martapura. Ya kalo? Nah, banyak bejalanan ja hidup. Naik ke puncak situ. Iya kalo, ke angkringan, ke mana-mana kalo bejalanan. Ngaji kada. Kada ni bujuran ni, mandir ulun ni bujuran pundukan ai lah. Gitu tuh. Jadi pundukan ai munnya kuitan tuh nah mangaluh. Nak, apa yu nak, doakan nak lah, usaha abah nah, ngalih banget nah. Ikam perlu jinguk diri ikam. Aku ni bujur-bujur kah mangaji kada kah? Ikhlas kah kada kah? Ayu semangat, jangan dibuang-buang waktu. Belajar pagi, belajar tengah hari, belajar sore, belajar malam. Ini amalan nang duduk semacam ini, insya Allah memurahkan pintu rajaki kuitan kita di kampung. Amin ya Allah. Man talabal ilma, siapa orang yang menuntut ilmu, takaffalallahu lahu birizqih, maka Allah Ta'ala jamin bagi inya dengan rezekinya. Bukan ujar Abu Hanifah, bukan ada duit di bawah tilam atau hujan duit. Kada kaitu pang pahamannya. Ada babul kasbi jua. Siapa babul kasbinya? Kuitan kita, mama kita, abah kita, mamarina dasanak kita. Paham, Bu Untung? Ada, Bu Untung ai, kisah nih, kisah guru jua pang nih lah. Kada usah gin dicarii urang mana, ulun gin kada tahu jua ngaran kisah kan. Jadi ada si kakaknya, kakaknya nih nah maungkusi adingnya sekolah. Rupanya yatim sakunya. Abah mati, mama meninggal sudah. Lalu dasanak anu jadi abah, jadi kuitan ungkusi enta. Jadi usaha kakaknya tuh kam, usaha dasanaknya tuh nah, usahanya jual pintol aja asalnya, bejual pintol aja basapida tinjak nah. Sakalinya nang bejual pintolnya naik bakandaraan. Imbah itu kawa maulah nang lamungan, warung makan di pinggir jalan. Ada kalo nang gambar nang buaya, ular segala. Lain gambar iwak jua. Gambar iwak, gambar ayam, gambar itik ya kalo, iwak nila ya kalo, lamungan lah ngarannya tu lah. Nah, dintu rupanya sukses ja. Berjalan masak sukses pulang, kawa maulah depot. Anu, tabagus pada si nang lamungan nang bakain batinda tu. Sakalinya imbah depot kawa pulang maulah restoran. Nah, no rajaki. Asalnya basapida tinjak ja, bakandaraan, lamungan, depot, restoran. Naik kalo rajaki ta? Nah, naik rajaki. Kawin si kakak. Rupanya si kakaknya ni beisi bini, tabini lawan nang pamalar. Anu ka ai, ujar nang bini nih, ading pian tu pabila ampih sakulah? Harus sakulah ja tarus. Urang liburan haja kada bulik. Kisah rajin. Padahal handak ai bulik. Cuma guru belajaran. Nah, kada tamatnya ai sakulah. Anu, kaya dini aja, inya ganal sudah, dewasa sudah, anu, suruh mandiri. Kaya pian jua dari nol. Kanyanyamanan ading pian tu diungkusi. Belajar inya mandiri. Rupanya nang laki ni tamakan pandir bini. Tamakan pandir bini. Nah, lalu kirimi surat, "Ding, minta maaf ding lah, ikam sudah lawas kaka ungkusi sekolah, inggih anu mangaji ni kada habisnya ai, inggih kaka sudah bakaluarga baanak, tanggungan tabanyak, inggih anu kaka kada lagi maungkusi." Sampai surat, manangis pundukan. Sakalinya apa, Bu Untung, dibalasi, "Terima kasih kak, selama ini maungkusi ulun. Ulun tatap ja manyambung sakulah. Kada tahu ai kena ulun apa kah rajaki, barang ai mambica kah, bajual kalapun buntut kah." Ya kalo, inta ta, anu belajar bebekam-bekam kah kaina. Inta, han kada tahu ai. Inta. Alhasil tetap sekolah. Tetap sekolah. Sakalinya kam kakaknya itu usahanya nah, listurannya sunyi, bangkrut. Datang ka urang alim, ka urang hawas. Lain urang pintar, lain. Ka urang alim, ka urang alim. Kita guru, kiai, urang salih, urang wali. Kayapa ulun ni usaha tang ini, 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 ini nah. Anu, kada maju lagi, kada rami lagi, sunyi. Inta banyak kaya mobil lalu, kandaraan lalu, cuma urang kada singgah. Jangan singgah maniring gin kada. Inta. Bapajam sidin itu nah. Guring sakalinya. Itu saurang itu. Itu. Anu ja sidin, ikam ini maampihi pintu rajaki. Nangapa? Apalagi bini nih. Ikam semalam bausaha dari nol kalo, mulai bakandara, basapida tinjak sampai beisi restoran, ikam gara-gara maungkusi ading ikam. Tuh pintu rajaki ikam. Ading ikam nang diungkusi sakulah tuh nah, inya tuh sakulahnya nuntut ilmu, itu ibadah. Ikam ungkusi, maka rejeki ikam nah. Lalu ikam ampih kalo maungkusi. Apa ada nang laki cangang kami nih, hen, ya Allah. Gara-gara muhamu. Kada kaya itu pang, tu aku nah manambahi. Apa ada bulik, ampun, ampun ja bini, kita ungkusi pulang ading ikam. Lalu pulang datang pulang surat, takandal isi suratnya. Sakalinya, ding, ikam kuungkusi pulang. Sakalinya usahanya pulang. Nah, itu pahaman hadis man talabal ilma takaffalallahu birizqi. Jadi ada aja babu tajrid, ada babul kasbi, ada ahlus suffah, bebuhan Abu Hurairah wa ashabih, pundukan neh, santri neh, ada bebuhan ahlul kasbi, bebuhan Abu Bakar, bebuhan Umar, bebuhan Muawiyah, bebuhan Abdurrahman bin Auf. Munnya ada rejeki, bagiakan ka bebuhan nang iktikaf di masigit tuh, nang belajar tuh. Nu rejeki Abu Bakar, nu rejeki Umar, nu rejeki Usman, nu rejeki Muawiyah, nu rejeki Abdurrahman bin Auf. Mudahan paham. Salah paham. Ada dulu, anu, sidin tuh paurutan. Paurutan diisi anak bebinian sakulah di pesantren. Kada usah dicari, inya sudah kawin. Yang maungkusi inya itu kuitannya, Bu Untung ai, inggih, bagaduhan ayam. Kadang nang maharat nang baurutan aja tah. Iya kalo? Nah, dinta. Bagaduhan ayam berapa ikung ayam, jar sidin, anu, ayam tuh hari-hari bahintalo. Kawa maungkusi si Aluh nang Aluh gandum ngini. Putih nang kaya galapung. Nggih. Kawa maungkusi. Berjalan masa, ada urang badatang. Kawinakan ai. Ampih sakulah ta, lalu dikawinakan. Wayahini jar sidin, ayamnya tu kada ngangaruan bahintalu. Han. Kada tu urang tu, sidin saurang bakisah ka ulun, ampun diri tu nah. Bakisah ka ulun, oh, ini nang pahaman nang man talabal ilma takaffalallahu lahu birizqih tu, ngini pahamannya. Nah, ditata. Jadi as-salah miftahur rezeki. Ya kalo, Buntong, fazkuruni azkurukum. Di dalam tafsir, fazkuruni ai bis salah, azkurkum bir rizki. Berarti natijahnya as-salah miftahur rezeki. Tambah pulang ayat ini, wa'mur ahlaka bis salah wastabir alaiha la nas'aluka rizqa nahnu narzuquka wal aqibah litaqwa. Itu ta. Mudahan rajin nuntut ilmu. Mudahan jangan tinggal sembahyang lima waktu. Amin. Itu aja, Buntung ai. Oh, dangarakan nang hadir, siapa kah, siapa kah. Hidup di dunia ni silahkan bausaha, silahkan cari duit, silahkan jadi pegawai, silahkan jadi nelayan, silahkan jadi petani, silahkan jadi supir, silahkan jadi apa kah pian. Asal halal aja gawiannya. Jangan tinggalkan dua buting ja. Satu, majelis ilmu, dua, sembahyang lima waktu. Urang yang nuntut ilmu, amalan murah rejeki. Urang yang sembahyang lima waktu, amalan murah rejeki. Mudahan dimurahkan rejeki. Amin ya Allah. Paham, Bu Antang? Paham, paham, insya Allah paham. Dan Abdul Muqit, ya kah pulang, bersifat pemurah. Ini ngarannya takhalluq bi akhlakillah. Dan Abdul Muqit bersifat pemurah, apalagi keluarga dan tetangganya. Kalau keluarga wajib, kalau tetangga sunat. Paham, Bu Antang? Itu ta. Ada kalau di dalam hadis Sunan Abi Daud, riwayat Ibnu Umar, Di dalam Sunan Abi Daud, riwayat Ibnu Umar, hadis Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ujar Nabi Muhammad, "Kafa bil mar'i," cukup dengan seseorang, "itsman," menjihad dosa. Napa cukup-cukupnya dosanya? "Ayyudayyi'a man yaqutu," kata yaqutu, man yaqutu. Kafa bil mar'i itsman ayyudayyi'a man yaqutu. Cukuplah dosa bagi seseorang menyia-nyiaakan orang yang makan. Ya kah? Man yaqutu, orang yang makan. Siapa man yaqutu? Bini. Siapa man yaqutu? Anak. Siapa man yaqutu? Kuitan nang pakir berhajat lawan anak. Siapa yaqutu? Khadam kita, pembantu kita, budak, hamba sahaya. Siapa man yaqutu? Hayawanan mahrus, binatang yang diharagu. Haragu ayam, haragu itik, wajib diberi makan nih. Munnya kadada kawa manukar duit, manukar gabuk, manukar paya. Pilihan dua, ima sambalih atau jual. Kada boleh ayam itik dilapari. Bedosa. Kafa bil mar'i itsman ayyudayyi'a man yaqutu. Paham, Bu Antang? Nah, ini data. Wajib ta nggaduh iwak sama jua ta. Siapa di rumah biasa iwak? Ya kalo, kada boleh kada diberi makan itu, bedosa, timbulannya matian. Paham ya, Bu Antang? Itu ta, siapa menggaduh wajib ta memberi makan ta. Nya Tuhan jua memberi makan jar, bujur ai Tuhan. Cuma saurang disuruh Tuhan. Ya kalo, Bu Antang? Situ khalifah fil ardi kalo. Situ makmur kalo, Allah amir kalo. Nah, di data. Dintu beruntung ai ta. Bedosa ta, bedosa. Sama burung itu jua, burung. Jangan dikurung inya, munnya kada diberi makan nih. Kuriak-kuriak burungnya, lapar, lapar, lapar. Itu ta. Itu ta lah. Bini wajib diberi makan nih. Di dalam kitab itu jar, munnya laki baduit saharinya muddani, 2 mud. 2 mud, mud nabawi. Lain litar, lain litar banyak banget. Cuma mud itu parak ai lo salitar. Kurang lebih dua jari lah. Dua jari lagi kam. Mud nabawi itu nah buat kelitaran. Anu kada sampai pang salitar. Anu sekitar dua jari kurang lebih lah. Kurang lebih. Taganal litaran kita pada mud lah. Itu ta. Sama itu tuh buntung eta. 2 mud. Munnya lakinya susah, nang talaki pondokan nah. 1 mud. 1 mud. Kalau lalakinya penengah, sugih kada, susah kada, penengah, itu tangah 2 mud. Itu tuh nang kisah guru ta, nang Datu Kasyful Anwar, setiap malam jar minta ridho lawan bini. Handak guring tuh nah minta ridho umanya, minta ridho umanya lah. Kena malam isuk saban malam pang minta ridho. Rupanya bini Datu Kasyful Anwar ngini, sidin nih betakun lawan laki, "Pian abahnya saban malam minta ridho lawan ulun, pian urang alim, pian urang beilmu. Yang banyak salah tuh ulun lawan pian. Apa pian minta ridho lawan ulun? Ulun yang seharusnya minta ridho lawan pian." Jadi ujar Datu Kasyful Anwar jar, "Aku jadi minta ridho karena aku makan sapanci lawan ikam." Kisah makan lo nih. Sapanci lawan ikam. Jadi ujar nang bini, "Bedusa kah laki makan sakuantan sapanci? Bedusa kah?" "Kada," jar sidin, "cuma aku ni takutan kalu ku makan tagancang." Tahu jua kah tagancang? Tabanyak. Bini ini seharusnya 2 mud atau tangah 2 mud atau 1 mud. Laki ni urangnya makan picik parut picik dahi, mun kada sama karasnya lawan dahi kada ampih. Beluting banget pang parut nih. Kada mayunya sepiring, tiga piring. Lalu takakat ampun bini, padahal bini tuh handak lagi. Cuma karena bini isar, sayang lawan laki, lalu dibiarakan, padahal bini itu lapar masih, belum kanyang nasi. Badusa laki mangakat ampun bini. Kita kada sampai tapikir sama itulah. Urang alim aja nang tasampai, nang tapikir, nang minta rida ngitu tuh. Dintu bu untungnya. Hen. Gitu tuh. Nah, ada nang bebinian jar maninggal harum kuburnya jar. Harum kuburnya bebinian tuh nah. Karena urang lain ada bakubur. Tataiannya kosong, lalu ditubur. Menggalalak banyu kaluar di kubur sebelah. Soalnya harum luar biasa. Ih, kubur pulanah bebinian. Napa amalannya? Amalannya saban malam munya bepaling guring membelakangi laki minta ridho. Kak, ulun minta ridho nah, ulun membelakangi pian, rasa panat jua mahadapi laki ya kalo. Lalu membelakangi, ujar nang laki ridho aja dingai, asa jangan bakantut ja. Matinya harum kubur sidin. Ayo buntung. Itu ta. Itu ta. Han. Urang bahari itu kan memalingi laki ja bepadah. Itu, ngalih jua mencari bebinian sama ini. Ngalih jua mencari nang lalakian kaya Datu Kasyful Anwar tu lah. Ya kalo, kan kewajiban ada memberi makan bini. Sehari semot, sehari dua mot, sehari tangah dua mot, tergantung hal kantong laki. Lalu makan tagancang pada bini, kaluku mengangkat satu mot, hen, bujur jua. Dusa kada tarasa kah jar urang, baik minta rida ya kalo. Nah, sama itu. Nah, satu bini ta, yang kedua anak. Paham buntung lah? Ini banyak urang imbah bapisahan laki bini, imbah bapisahan laki bini, nang laki kada tahu-tahu lagi lawan anak, badusa, bisa maulah aja hidup. Ya kalo, badusa ta, badusa. Inta, badusa ta, wajib ta, wajib. Inta. Sama itu pang buntung ai ta, sama itu pang. Ada kewajiban tu, ada kewajiban tu. Kewajiban, kewajiban nyakulahakan, kewajiban maungkusi, iya kah? Itu ta. Berat kan kawin ni berat. Sangkaan ikam nyaman lah kawin. Nyaman eh? Itu cuma resikonya. Ya kalo, nyaman di sisi lain, pahit di sisi lain. Likulli syai'in da'un wa dawa'un. Ada min, ada plus, ada targib, ada tarhib, ada raja, ada khauf. Dah kada kawa ada sakaya itu di mapa. Gitu ta. Maulah ih nyaman aja pang. Maungkusi itu ingatakan badusa. Ya kalo. Jadi ada kewajiban tuh, ada kewajiban, ada kewajiban, ada kewajiban. Anak tuh, anak tuh jadi bini, anak. Nah, kuitan sama buntung lah. Pabila aja dibajuri tuh ada kalo nang anu kuitan al-fakir ya kalo, atau al-majnun. Ada kalo di kitab tuh ada anu dibajuri tuh. Cuma munnya kuitannya sugih kada wajib pang. Ya kalo. Nah, di sama ai anak, anak munnya sugih kada wajib kuitannya. Atau anaknya anu sihat aja, lain anaknya anu marit, nah marit ya jua garing. Ya kalo susah atau gila, atau nya kan gila tuh kaya kakanakan ya kalo. Nah, di wajib maungkusi karena inya muhtaj pang lawan kuitan, atau si kuitan muhtaj berhajat pang lawan anak. Pokoknya setiap sesuatu berhajat, nah itu wajib. Paham ya lah? Entah sebab inya kakanakan, entah inya sebab gila, atau inya sebab tuha. Ya kalo tuha bangka atau garing. Tuha tuh hukum garing. Inta sama itu ada kewajiban. Oh, barat, barat, barat. Sama itu buntung lah. Gitu ta. Itu tuh ada di antara orang memilih bujang. Napa gerang jadi memilih bujang? Anu takutan tadi kaluku bini mamalarakan duit lawan kuitan. Hen, takutan kaluku jadi saklabah. Iyalah, takutan. Ada pertimbangan kawin tuh, ada pertimbangan. Nah, jadi kuitan, anak, bini, termasuk budak, hamba sahaya. Ya kalo, jangan kelaparan inya. Nah, termasuk binatang. Jangan bisa nyuruh sapi aja maangkat pisang, diberi makani kada lah. Bedusa tuh, bedusa. Bedusa. Nah, itu sama itu. Jadi kafa bil mar'i isman ayyudayyi'a man yaqutu. Itu di kitab, di hadis. Dan ia mengutamakan makanan hati, yaitu ilmu agama, dan minumannya, nya hati. Oh, rupanya hati ni makan jua. Ada ngaran kitab Qutul Qulub tuh, ada ngaran kitab tuh Qutul Qulub. Ngaran kitab Qutul Qulub ngarannya, artinya makanan apa ta? Sebagaimana badan kita berhajat lawan makan, roh kita, hati kita, batin kita pun berhajat lawan makan. Bukan makan, lawan minum-minumnya. Apa makanan hati? Ilmu agama. Apa minuman hati? Mahabbatullah wassalihin. Cinta Allah, cinta Nabi Muhammad, cinta urang saleh, itulah disebut namanya minuman surbun. Oleh karena itu ada istilah cinta itu memabukkan, jar. Mabuk itu kan bisa lawan sebab minuman. Khamar belum diulah, aku sudah mabuk dengan Allah. Oh, itu mabuknya bagus. Kalau minuman ndak bagus. Cuma urang tuh mabuk gitu nah. Mabuk asik, asyik lawan Tuhan tuh asik. Sakran, sakran. Ya Allah, ada kalau urang nang begelar as-sakran. Ya kalo, inta bu untung itu. Inta. Ada santri update status. Kada usah dicarii santrinya. Murid jua. Ujan labat nah. Jam berapa ya? Jam 9.30. Labat ujan. Labat ujan. Sekalinya ada update status terbaru. Apa di-update-nya? Bakso. Oh, rupanya ari ujan tuh nyaman bakso lah. Apalagi padas-padas. Nah, mengacari banget. Makan malam belum lagi. Padih parut nih mendengar. Ari ujan. Sekalinya betulisan di bakso tuh nah, "Aku rela berhujan demi kamu." Wih. Oh, pondokan kita nah. Santri kita nah. Aduh, usah angkat tangan. Oh, rupanya demi bakso wani behujan. Basapida tinjak, bahujan. Ya kalo, jumus sampai ke tukang bakso, makan bakso. Padahal urang itu turun sekolah jarang. Kada hujan aja kada turun. Apalagi hujan, maginnya ai. Hanyar ari muru beduanya, "Ya latifan bil ibad." Dasar handak kada turun jua. Handak nyuruh urang pulang kada turun. Ya kalo, sorang-sorang dah kada turun, nyuruh kawan pulang lah kada turun. Arinya muru, "Ya latifan bil ibad," nya bakuriak. "Labat, labat, labat," jar. Nah, di teta. Urang nang bujur itu al ilmu khairun minal bakso. Apa bahasa Arabnya bakso tuh? Kuratul laham kah? Ilmu itu lebih bagus dari bakso. Ikam makan bakso, sudah kanyang parut, bawa bahira selesai. Ilmu tabawa mati, buntung ai. Al ilmu khairun minal mal, jar Sayyidina Ali. 1000 alasannya kawa sidin, saking kealiman Sayyidina Ali itu lah. Li'annahu, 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 li'annahunya, taklilnya tuh. Nang al ilmu khairun minal mal. Nah, di teta. Mudahan semangat nuntut ilmu. Amin ya Allah. Gitu ta. Utamakan itu, buntung lah. Utamakan itu. Hidup jangan jadi kakanakan, belajar jadi tuha, sekalipun sudah tuha. Nya banyak urang tuha cuma hati kakanakan. Ya kalo? Napa kakanakan, guru? Coba lihat acara bulan Maulid, lihat acara Isra Mi'raj. Munya mau panitia bebagi nasi bungkus bedahulu. Selesai. Bulikannya. Acara inti sudah. Acara inti bebagi nasi, lupanya acara inti didahuluakan. Apa ada? Kakanakannya bulikan, nah, bulikannya. Weh, bulikan. Maitih kakanakan bulikan, nang tuha ada jua bulik. Maras kada dikawani jar. Itu manganganak ngarannya. Kada tiflun, kada tupailun. Ditasgir. Kada mukabar, kada kita musagar. Diintikam, intinya ya, untuk kakanakan ngarannya. Urang beuntung ai utamaakan makanan hati. Salawat lawan Nabi Muhammad, mendangari Al-Quran, ya kah? Apalagi mendangari ilmu agama. Didangarakan ulun beuntung lah. Acara inti bulan Maulid, termasuk Isra Mi'raj. Acara inti tu beuntung ai bukan salawat haja. Dangarakan ulun, bukan salawat haja. Karena salawat itu kada tajarud inya. Dalilnya di mana? Di Quran. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladzina amanu, ya ayyuhalladzina amanu, sallu alaihi. Ada kalau sambungannya waw, wa sallimu taslima. Wahai orang-orang yang beriman, yang mengadakan bulan Maulid, sallu alaih, bersalawatlah engkau kepada Nabi Muhammad. Baca Sumtud Durar, baca Ad-Dibai, baca Serapal Anam, baca Berjanji, baca Basaudan, baca Burdah, baca Dalail Khairat, baca, silahkan, sallu alaih. Cuma ada sambungannya, wasallimu, wasallimu taslima. Salimlah kamu, taatlah kamu. Jadi salimu itu bimana ati'u alaih, ya kah? Wasallimu taslima. Taatlah kamu akan sebagaimana taat kepada sunnahnya Nabi Muhammad. Berarti acara inti di dalam maulid itu bukan salawat aja. Nya munnya mendengar salawat aja, iya nang urang membaca Quran kah, bepandiran urang. Bepandiran, nya kan dianggapnya kada inti. Oh, dangarakan ulun, membaca Quran itu inti. Inti itu, tolong perhatiakan, buricau bepandiran. Urang baca Quran. Ya kalo, apa di Quran tuh? Wa idza apa wa idza? Wa idza quri'al Quran, jawabnya, fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Inya dianggapnya salawat pang sudah inti. Lalu urang membaca Quran bapandiran. Gagal paham ngarannya. Ada lagi nang maulah hati kada nyaman. Kita jadi guru, kita penceramah. Napa gerang? Panarbangan hilangan. Pamaulitan hilangan. Nya sudah dianggapnya acara inti selesai. Paham, Bu Untung? Nabi Muhammad mengkhutbah, ada maninggalakan Nabi Muhammad, untung ada batinggal. Gara-gara Dihyatul Kalbi aja datang membawa barang dagangan dari Syam ke Madinah. Ditinggalkan Nabi Muhammad mengkhutbah, ujar Nabi Muhammad, jaka habis, jaka habis, Madinah ni gugur bara api. Paham ya lu, Buntang? Anu, beadab lawan urang alim, beadab lawan urang beilmu, ilmunya dipandang, bukan sidinnya. Sidinnya kaya kita jua ai, cuma di dada sidin tuh nah ada ilmunya tuh nah. Wa min ta'zimil ilmi ta'zimul ustazi kah? Ya kalo, majelis ilmu aja kita beadab, majelisnya tuh, majelisnya, kitabnya, gurunya, muridnya. Setiap sesuatu yang beridapat ke ilmu, ilmu itu kan ilmu Allah. Jadi yang dipandang ilmu itu nah. Gitu teh. Anu, jangan itihi urangnya, itihi urangnya kada besisingut pang. Tapanjang saurang janggut sako. Anu, ilmunya tuh, ilmunya, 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 ilmunya. Nang unzur ilal khususiyah, ilmunya tuh nah. Nang nafa'ani Zaidun ilmuhu, ada kalau badal istimal. Nafa'ani Zaidun, memberi manfaat akan aku oleh Zaid. Napa nang manfaatnya? Ilmuhu. Ilmunya badal istimal lah tah. Nang takandung di dalam diri Zaid kan ilmu tuh. Nah, itu tah. Guru Anur, jar urang Amuntai, Guru Anur, Ramadan ni bulik aja lah. Ujar ulun, insya Allah, napa gerang? Jangan kada bulik, Guru Anur ai. Urang banyak karindangan lawan pian. Oh iyalah. rindangan. Kada lawan jat pian pang, diri pian, ilmu pian. Nanti ampih himung. Itu contoh aja itu. Itu badal istimal ngarannya. Paham, Buntang? Hilangan penerbangan. Jakanya hilangannya ada acara di lain, jauh ke Amuntai umpama atau ke Barabai pulang mengapung acara malam, ala kulli hal. Ini di luar beruku. Nah, penerbangan beruku di luar. Gerigitan banget. Sekali lagi dangarakan ulun. Bulan Maulid termasuk Isra Mi'raj. Acara tuh bukan salawat tunggal inti, baca Quran inti, ceramah agama inti. Paham, Buntang? Itu inti. Kakanakan sudah intinya bagi nasi bungkus sudah. Sodokoh aja nya. Wah, gitu. Dan bujur pandir ulun tuh ya Allah. Dalilnya di mana, Guru? Dalilnya Quran. Ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wasallimu. Kita belajar kalau waw tuh, waw itu huruf ataf. Waw itu li mutlaqil jam'i lil musyarakah. Ya kah? Jadi salawat itu jangan tajarrud, jangan saurangan, jangan tunggal. Jadi salawat itu harus bakawan wasallimu. Kalimatnya gin taslima pakai maf'ul mutlak. Maf'ul mutlak itu fungsinya adalah taukid. Nang kaya kallamallahu Musa taklima, darabtu Zaidan darban. Sedangkan sallunya kada pakai taukid. Buktinya, ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wasallimu taslima. Kadada ayatnya sallu alaihi sholatan atau sallu alaihi tasliyatan. Kadada ayatnya. Berarti salawat tuh kada ditaukiti gin kita pasti membaca. Karena kita, apalagi kita Indonesia, urang Kalimantan Selatan, urang Banjar, kita kada diajak salawat, kita ahli salawat insya Allah. Amin. Maulid Habsinya kah, Sumtud Durarnya kah, ya kalo, anu, Ad-Dibainya kah, Berjanji kah, siapa nang katuju salawat? Kita urang Banjar luar biasa. Kada pakai salatan gin kita membaca salawat. Cuma yang perlu digarisbawahi, wasallimu tas. Mengapa bertambah tasliman? Jakanya wasallimu aja pang, kada batasliman, berarti Allah tuh menekankan di samping salawat, dengari Quran. Di samping salawat, dengari ilmu-ilmu agama. Apalagi nang guru tuh ceramah kisah Nabi Muhammad jua, kaya rawi jua, cuma bahasa Indonesia nah ham, rawi itu bahasa Arab. Tuh gin kada paham. Perasaan ulun nih, perasa ulun lah, guru tuh munnya beceramah, munnya beceramah, apalagi menerangkan sejarah Nabi Muhammad, itu insya Allah termasuk salawat lawan Nabi Muhammad. Cuma bahasa Indonesia kalau muji Nabi Muhammad lah, baca sejarah Nabi Muhammad. Lain ceramahnya kada ada kisah Nabi Muhammad, itu wasallimu alaihi aja. Ini ceramahnya kisah Nabi Muhammad, berarti di dalamnya ada salawat, ada salam. Gitu, ta. Jadi sama ini aja dah, seberataan acara inti. Tolong didengari Quran, jangan bepandiran. Banyak orang bepandiran, orang baca Quran. Nya dianggapnya kada inti. Utaknya sudah acara inti adalah salawat. Berarti nang lain kada inti lah. Nah, dia tetap. Setahu ulun ngaran inti itu di tanah rajin. Cari nukar untuk. Gitu teh. Paham, Buntang? Nang di tangah tuh apa, ceramah rajin? Ceramah rajin. Imbahnya kan doa, ada nang betahlil rajin. Gitu teh. Anu, ni kisah-kisah makanan kalau nih. Kisah makanan artinya sama ini, jangan sampai kita urang tuha kaya kakanakan, sudah dapat nasi bungkus lalu meninggalakan acara, padahal kadada uzur. Jakanya ada uzur, inggih silahkan. Ya kalo? Ya kalo, Buntang? Padahal ceramah belum. Padahal ceramah itu makanan apa? Nasi bungkus makanan apa? Makanan parut. Ceramah makanan hati. Yang diutamaakan itu makanan hati atau makanan parut? Mudahan paham, mudahan cerdas, mudahan jadi urang tuha. Amin. Bismillah. Khasiat. Khasiat, apabila urang puasa merasa sangat kelaparan, puasa lapar, napa malayur, kada basahur. Nah, jaga jua pang malam, salah jua pang. Menulis akan dia atau membaca. Ditulis boleh, dibaca boleh. Atau membaca 41. Ya Muqit, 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 41. Atau 500. Nyata ai mamilih 41. Mendangar pilihan dua tu maambil nang saikit, kita lain duit nang banyak diambil. 550 kali, ya kah? Atas tanah dan dibasahi akan dia-dia tanah. Berarti nang nyaman tu tiup ke banyu aja. Ya Allah, ya Muqit, ya Muqit, ya Muqit, ya Muqit, ya Muqit, ya Muqit, 41, tiup di banyu. Kubuyakan ke tanah. Nah, basah kitab. Kubuyakan ke tanah. Hakikat hati, tanah itu kita. Kan manusia Allah cipta dari mana? Dari tanah. Berarti tapaulan ta. Jangan takai muntung. Dasar ampih haus jar. Nyata ai. Ampih haus. Saurang minum. Anu ke tanah aja. Anu, ketap model itu tuh lah. Ke tanah aja gitu nah. Ke tanah aja. Dan dibasahi akan dia, insya Allah dikuatkan ia menahan lapar. Karena yang manganyangakan Allah. Allah mampu menganyangkan hamba sekalipun hamba itu kada makan. Dalilnya orang yang membaca Qul huwallahu ahad ketika kena Dajjal datang. Kok kurang iman bisa taumpati Dajjal? Untung dilajari Nabi baca Qul huwallahu ahad. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahman, qul huwa, insya Allah Allah kanyangakan. Ya Muqit, ya Muqit, ya Muqit, ya Muqit, ya Muqit. 41 kali tiup ka banyu, tumpah ke tanah. Hakikat hati, tanah itu kita. Kita ada dari tanah. Jadi ketika tanah itu basah, seakan-akan tanah tu minum. Mudahan aku hilang haus, hilang lapar, tapaulan. Anu, model kaya itulah sugestinya lah. Anu dialih kah, dialih, dialih jar urang. Nah, dintu. Nah, kemudian berakhlak dengan nama Tuhan kita Al-Hasib. Inggan situ. Mudahan sehat, panjang umur, murah rezeki, umroh haji, anak cucu salih salihah. Mudahan mati husnul khatimah. Amin. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا، واسع الكرم يا رب بالمصطفى.